Ti Masakbayan. Ti napalabas, inlimod ni Sami kadagiti dadakkel na ti maipapan iti relasyon da ken ni Aya. Aging gaan nakadlaw dagiti dadakkel na. Rason, tapno aging bistiga dagitoy. Iti may sangal daw, nakita ida ni Mia amang mangan iti restaurant. Dagos nga rod nga indanon ni Mia tinakita na kadagiti dadakkel da. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauwan. Respeto ken panagtala. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nasaya at nagawid kan Sami. Apay ka dinanan? Itay pa, nga urayin da ka. Anda ka di parikot, nanang, tatang? Sika, ti ayan ti parikot. Di kayo maawatan. Sino jay babae akadwa manang restaurant, ah? Pudno ka di ti atap me? Nobyam ka di day jay? Agasap, tainlimod mo kada kami, ti maipapan iti day jay nga Aya. Ha? Kwa? Ibagam ti pudno kada kami kanitatang mo. Ay, di kagulol mo, tatalaga adakes ka kada kami iti amam. No ibagak ti pudno, sigurado nga agunget kayo. Asino nga rod ti maragsakan iti kastangar aramidam? Naglaing ka nga agilimad. Talaga nga awan manaknakam da di aputot mo, Puldo. Naimbag pa ni Mia, tamo na ti agpili. Anya nga roden ti aramidan ta ita? Kasarita ta dayjay nga Aya. Saan amabalin? Abasta no asino laditan ti maasawa ni Samay nga anak ta? Agam di tamat nga rod amo no ayan ti balay da. Ay katamun ta saan amabalin ti kasta kanyak? Siga nga roden ti makaamaw, bakit? Day, apay asyaklaan ngay. Pag tinulungan ta. Ala, huwinain. Tumulong ak no da maitulong ka. Kasta Naska na makasarita tayo itinalapat na dyan nga Aya. Diyak kayat nga iso ti mang dadaol iti biyag ti anak ta. Anya kayo ti plano yo kanina ng tatang? Di ko na ni nanang mo. Kasarita mi ka na tinobya ni manong mo. Ibagayo nga daywan na ni Manong? Iso ti plano may. Ay natatang, manalon dagiti dadakkel dayjay nga Aya. Anya? Apay, di yo ammo? Ay, saan? Di kay madanagan. At daak akatulungan yo. Uray siyak, jakmat kayat dayjay nga Aya. Jay kumamat bak nang at ipilian ni Manong. Huwag nga raw. Iti kas di akin nga gwapo na. Ano ti gusto ken kwa na? Kan nakaturpos pa iti panagadal na. Ada natalgay da trabaho na. Huwag nga rod, tatang. Mayat kuma. Ati maasawa ni Manong Mau, ket ada mabalin na iti biyag Tapno no agpamilya, ket saan to ngagsubli iti rigat. Kas kanimi ko anobyo, tatang. Uwan kas kinimi ko anubyo, manakaw. Di kay madanagan, tatang. Tulungan kayo no may papan iti day tabanang. Kasaritak tumat dayjay nga Aya, numara na Payakas tatilangam nga imay Samay. Kasanumat kami na pong. Apay, anya manan tinaramid dagiti dadakkel mo. Namuandan ti may papaniti relasyon mi kani Aya, apong. Kahit. Kas iti sigod, di namanan kayat ni Aya. Jak manamo ka lagi ti dadakkel ko. Na yan ti kasta nga ugali da. Agpili-pili da. Kat saan kayo matabak nang. Agpapada tayo lang matamamirmiraot. Masair tiriknak, apong. Kanayon lang nga nakasta. Tunggal maamuan da nga danobyak. Agbalinda kontrabida. Ay, kasari taktuman ni nanang mo. Uwan man, apong. Tulungan da. Talaga masair tiriknak iti kas nga aramidon na kanyak. Kanayon na kas jay. Mabuteng da siguro. Ano mga asawa ka? Katawanan timang iti kwarta kadakwada. Iso wakas jay da. Ada ka din sa amin dito'y nanang. Itay payapim manaw.
Naglokon da dya tao. Apay, anya nga minti araramidan nyo, ijay anak yo. Awan dengdenggen na sao. No asinaw ti ayatan na, no asinaw ti pakirelasyonan na, diyo kumangaminan pakibiyangan Ay, day tatisaan ang mabalin nanang. Di mi ipalubos ang makirelasyon iti uray asino laditan. Pinagadal medya apo ko yaw, nanang. Panagkunayo ka day. Kat nasaya at ti epekto ti kastangar aramidan nyo iti anak yo. Ti kayat mi kuma, kastay nobyo ni Mia ti pakirelasyonan na. Ni Miko, tapno saan nga agrigat ti agbalin to a pamilya na. Saan na mabalina na kayo ti agpilay? No asino ti rombang nga ayatan ti anak yo. Tila ang pagsayaatan na ti pampanunutan may, nanang. Pagsayaatan ni sa aming nga anak yo. Wanaw, pagsayaatan niyaw nga agasawa. Di mo imbagbaga nga umay kagayam dito'y boarding house ko. Jak pa'y kayat ti agawid iji balay pare. Isa nalagip ko ti imay dito Iti ani aga po. Naamuan tananang kantatang ti may papan iti relasyon mi kani Aya. Anya? Kasano anaamuan da ti maipapan iti dayta abanag? Jak mo pare. Itapay lang kat madanagan ako. Ay, uri asino mata. Madanagan no kastalaang dagiti dadakkel da. Agtalawaksan. Saan ako nga agawid iji balay? Anya? Pare, saan ka di amaala dayta iti nasaya at asaritaan? No ibagam nga ta ti marikriknam. Barang maawatan da iti dadakkel mo. Imposible ang mapasamak pa iti kasta pare. Amok ti ugali da tatang kananang. Ay, kasano nga rodan ngay? Jak nga rod amot ti aramidag. Mariribukan akon. Ti kayat ko ita. Umadayo ak kadakwana. Podnaw ti daibaga ni Mia lakay. Nga niya bakit? Aman nalon dagiti dadakkel dayjay nga aya. Ayawanan No iso ti maasawa ni Samay, at dantaon kay nagaw tayo iti kwartana. Kanamangan no agrigat taon ti pamilyada. Dayta nga rudkat. Nakasaritam ka di dayjay nga aya. Saan pay? Jakmut ngamin maranranaan. Kasano nga rod nga ibagam ken kuana nga daywan na ti anak ta. Di tay mingak. Awan mo't ngamin ije balay day dinapanak. Busy siguro iti trabaho na. Wen, laundry shop ka na ti pagtrab-trabahuan na. Anya, no kasta, sana nakaturpos iti panagadal na dayjay nga aya. Saan, lakay? High school kanulaang tinalpas na. Ay, anyan? Day tangarod ka. College graduate yanak ta. Iso college graduate kumamot. Nga adda na talgad at trabaho na. Ti maasawa na. Tapno mayat mo't Naimbag, tanaranaan ka. Dinak am mo? Siya, ti ina ni Sami, anobyom. Adda ka di masapon yo kanyak, nana. Adaywam, ti anak ko. Anya? Tapno ibagakan ka. Saan kayo nga agbagay ken ni Sami? Ngam ay ayatan mi titunggal may sana na. Saan mi a pinagadal ni Sami? Tapno kasken kalaeng ti maasawa na. Di kay madanagan, nana. Nagagatak mat. Amok tagdiskarte. Saan kaming to nga agbisin? Ay saan? Di mo ipili ti kayat mo. Ngamen, uray anya pa ti aramidem. Saan ka apasok iti standard may? Anya? Sapay lakuma, tada ito yun ti umuna ken maudi a panagsarita ta. Diyak kayatan a makita pa'y ta panagrup-rupam. Anya ti kunam Aya? Nagado ti nagsasakit abalikas ti inam kanya. Talagang aglablabos ni nanang. Uray man nalon laang dagiti dadakkel ko. Uray sa anak at urpos iti panagadal ko. Nagagatakmat ngagtrabaho. Awan basol mo. Talaga lang amin adakas ti ugali ti inak. Maawatak itan. No apay adinak inyam ammo kadakwada iti.
Sa pala kumaan, tadi ka madisdismaya, aya. Diyak ka mo, Sami. Ngam na sakit tinakam ko. Gapoy tikas diya pa nagsasautiin ang kanyak. Maawatan ka. Di ka padanagan. Kasaritak ni nanang, apama na makaawid ak. Apay mo takas diya tinaramid yun, nanang. Na, apay akas tati pa nagsasaom kanyak, Sami. Irespeto yung kumamat ti babae nga ay ayatek ah. Na, tadayjay, ti kayat mo ama asawa. Kat, anya itan nun ni aya ti maasawak. Saan akas kan kwa na ti maikari para kan ka? Asino kayo ang mangibagay ti kastakanyak, nanang? Diyos kayo aya. Na, nagbastos ka nga inanak. May sa kayo mo't tatang. Anya, di na kampagsawan iti kasta. Tanusan agapu kada kami. Awan ka ita-iti ayan mo. Anya? Nusan kami ang nagsakripiso? Agbiag ka nga ta? Awan ka dito'y lubong no saan agapo kada kami. Day tati tandaanam, Sami. Kagura kayo no i-break na kinobya kita. Sipod pa idikat kasta kayon. Tunggal ada agbalin ang nobyak. Aramidon nyo ti amin tapno mapagsinata kami. Mauma ako, nanang, tatang. Apay ngamin manong. Apay ani aya pay laeng. Agulimag ka. Naawan na sayat nga bagam. Nagado a babae dita. May bagam ti kasta ah. Gaputa awan ka relasyon mo at dinadahil dananang kantatang. Wen tanalaingak ngagpili. No anyang amin ti kayat dananang kantatang, isu ti aramidem. Di kan agpatangken. Amin nga ayatak kat saan da akayat. Anya nga ro ti aramidak. No agpili ka ngamin, kat jay baknang Gwapo ka ken professional ka. Biro kam kumamat jay ka level mo. Ure baknang no saan ko nga ay ayatan. Useless ah. Desperada ka matanya. Siyak ka diti kasarsaritan. Asino pa'y kumati sa bali? Datalaang mati tao dito eh. Tapno ibagakan ka sa anak a desperada. Desperada ka. Ngamin, ipilit mo ti bagim iti kabsat ko. Ipilit mo ti bagim iti pamilyami. Saan na pud no dayta? Agraraman takit di Urayan niya pa'y tiraramidam. Saan asika ti standard na nanang kantatang? Ay ayatan mi ti tunggal may sakin ni Sami. Ay, awan bibiyang ko dita. Ti kayat ko kat adaywam ti kabsat ko. Anya? Ulitak manan Adaywam ti kabsat ko. Di kagbalin a desperada ken agraraman. Naranaak ni Aya itay nanang. Kat, Pinagsasawakit din anya nga itimbaganakan ka. Nagturid nga ron asumungbat day dya babae. Na, kinabil mo kuman tapno makita na ti berberukan na. Agin tuturan, ngam kasla makasangit matitay. Aya, Wen nanang, desperada nga binday dya babae kat. imbagam ka day, nga adaywan na ni Sami. Wen nanang, tamakita ipilit na pailaang tibagina. Nagturod unay ni Mia lakay. Kasanuan na to ride? Apay mat kayong bagam ti kasta. Wala, na pinagsasawan na kano day dya babae, idinaranaan na. Nya, kaanaw? Itay laeng lakay. Ganabon na Ipilit na ngamin ti bagina iti pamilya tayaw. Ay, mga nuinton madamdama katagi pulong tumanan kinisamay. Padasan na laeng Tasyak manon ti makalaban na no kasta ti aramiden na. Ket, kumusta mo ti relasyon nyo ka ni Aya? Agparikutak nga rod pare Eldon. Mandanagan ak. Aging ka di ita, kat madititrato ti pamilyam kan kuana? Wan pare. Masyanak unay tinopyak. May mayat samot no madayo kayo pailaan. Papanan mi kuma. Kat dito'y matipagtrab-trabahwak. Agakar kay ti pagnaedam. No kayat mo, di abangam ti bakan ti asilid di ta second floor. Kasaritam tumutan tinobyam. No kayat na, di agnad kayon dita, tapno mabantayam tlaang. Wanan niya.
Lumasinak, tapno saan da kon apakibiyangan dananang kentatang. Agraman kabsat ko, may samat na ijay. Wen, yadayom langan ni Aya iti pamilyam. Narigat mat, numapasamak kan kwa na, tikas iti napasamak kan ni Joan nga ex mo. Kas taunay ti panangibaba iti pamilyam kan kwa na idi. Anyat ko nam anapatag nga ibagam, Aya. Anda kumamat na napatag nga ibagam. Sige, sikat ki umuna sami. Anya tinapatag nga ibagam. Sikan ki umuna. Diya ka mo no husto ti kastoy apangadang ko, sami. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Anya ti pangadang ti balasang. At dapay nga tanamnama ti relasyon da kan ni Sami. Papagayam, di uliwayan na denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Respeto kan panagtala. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.